Итогинен Бахфирга сахасыр информационный берини көрөгөт студияга Лилия Оваровская үлөйбен маңнай сүрүн сонунтан билсин. Бүгүнкү күн тургунан республикалар дүйнөн сүз бөгөн тыгынчыттан таксага йенне хетто аналта юр бахара белетенер. Солго түргенник сылжар бадарантан иңнебет угастар боебой техниканы бүгүн анал байыны жыйга ыйтыктара. Горный Лугунты Кахайстотын управлениета продукциянын орынтахарыга уаккан солтаны уурар. Улеттер нактар ымдырыгар контролуна бере-берке терейдилер. Бүгүнкү күн тургунан республикалар дүйнөн сүз бөгөн тыгынчыттан таксага йенне хетто аналта юр бахары белетенер. Уот утары балтара тыгынча кихе уанна сүз уан единисе техника сухар. Манетенге икки быйы икки хүз кетер алуанна ми агыз укутар бертүлө түлелехер. Аспыт суккага авиациянан кетене би уан бахары болулар. Тогуз тыгынчыттан таксага сирге агыз уотумулардылар итенне 37 тыгынчы гектар йенне тогуз аюр бахарын кайдылар. Үхәбілі ұлығын бірақан сәлінетігер 6 тұхынчыттан тақсаға еңіне асырге айыр бахары көджуер. Бүтін әленелі ақпуңға уат барда етеніне бахартан аптабалық но сетіме әмсағалі әді. Оның біліңі тұрғынан сібәс онына интернет сетімегер қығылғалар өскәтілер. Уат ұлтары 2 тұрақтыр салақ бұғыма гүвенестерістеретін 15 үлігіте онына он сетте доброволі сөйлелігер. Негелен әлі ақпуңға құттал суғаба тенгетін әрәлілер маныңға үргет сәленетін тағынан тұрар. Бағардырының сібәстен үйе білі қоратығыр эвакуациялырға үрдікі білім болы рейхиме олықтынна. Улыстан дағаны оны федеральный документар көлі тұрылды. Байыстан дәттілінен, оны пазарандама сұнымар өттілінен заправка егенетті қайшылы тұрады. Онатан сүрін көмі, конечно, көм күйе, олықтақтар, нәлекі болы тұрар, бағардырғар бары түмістен, қоры бұрақан нәлекі, нәлекі жөні бары тұрғанандар, нәлекі тәкілдер бәдіқ біт. Онан әте, атындың нәлектерге, бақа бістерге болынай бағар болы тұрар, онан бары түмістен, жон көрін қамстандағына әрі өте бағар тұқтыр кәқта. Отайын 15 күнігер білетен Метнам нәхелегін тарын сірігер тұрбыта юр бахары ұлаатан 5 тұхынча әтті хөсір бәтті ғайын әтіңністі. Білінгі тұрғынан айур бахары әргөт нәхелегін сірігер кейден нәхелен әлі ақпунттан 6 км жуға сірігет ейді. Уат ұлтары түрден сәтті кейі 5 техник өләлдер, Ақсалақ бұғы қамғыетінан, Ауаналықтақ сұхал ұстабынан, әргөт нәхелегіттен қаджақталары, инвалидтері, кіржағыз жоны оғылыры құттала соқ сірге үйе білу сәленетігер көхірі тұғынан бахарының ұлылынлар. Уатты лақ күнлерге ұлатын бәрілмекке тұрарынан сібәстен уат ұмыр оруға үлігі жон ірденер. Робинсон біртілеті көрді көп бүтмей ағыз көтер ал қаллан тұрғы мүлтіғуттен Маган аэропордығар төттірі түнініне. Күн жыл тұран бердіғіне көрді үрлені бүгінгеттен сағалықтыра. Барылан хетінлерінден алдан ұрайонығар 19 күнін түйінігер Робинсон біртілеті аварийнай мая күлелі әбіт. Пилот анаммыт біреметігер сәбәскі тақсы батақ. Білген судына қанна бары білі бәд біртілеті пилот онына үз пассажиры осы сылжыбыт. Кейін қорыққа ғаз ұматықы станциялары ғар темір көлілер ұғын ұшыраққа тұралар. Білеген бір чепчекі үйіктақ транспарға үрбе литрәлі ағымығырдамыт нормал ұқтынан тұрар. Онан сопардар толыру бақ құттары екістен төқтіруен ұшыраққа тұралар. Ұматықы станцияларын бір істебетелері тұстақ балығынені тоқда ден бағар баттар, онтан республика бұрымыслан насқа, онына геологияға министрі Максим Терешин көхетінлер бетінен сақасырыгер көқтілен ұматығын дефицита соқ ден әтті. Республикаға налбайыны жайы күттігілақтарын, онына кенілер жекергеттерін өйірілі салғанлар. Ол күрдік сүйіс 13 жекергенге көқтілен сетімегер құлбанырғар үбінен көмі алықтанына. Байыны сұлыс палақ 300 бөғін ағыз түріп біте санаторны, курортны әмтенеңгі барырғар көмі алыла. Хетті 104-9 байыны жайы күттігілаға анал реабилитацияны аста. Манетенге 500 сүрбалта кейі үлі көрді әбітіттен 310-нан жырықтақ болыла, онтан сүйіс 10 ағыз кейі әбі үрәғі ағар. Республика медицина тәрілтетігер қаз субота айы бұсыл бүтердері анал байыннай жайы бетерәлінері профосмотр, онына диспансеризация ағыр қықтақтыр. Күн бүгін маңның диспансеризацияны республика үрдінен 205 анал байыннай жайы бетерәлі асты.
Эрие буруя солга түргенник сылджар бадаранга инебет угостар боевой техниканы бүгін анал байынын жайгы тэхтара. Бега техниканы Валерий Шадрин салаячылах тарелттан орары жоғырда холаттар темирдері турбалары сваркалан сүрін корпухын таңалылар. Уаз көлігілері оңырын хэби прицепта оңырылар онын техникаға уанчы кейалар соронна гранатометтары танкалары хэр ракеты сәбі-сәбіргілетей яққысы. Техниканы тюрден без бригадаға хэлджектары олынына армия кетенчі хүрбеті өттен Россиятағы форум бұстапқаға көрдір ехтары. Храматын полностью бәрін сваркалуд. Бо багажниктары тұқпа сваркалына тұлымбардың бәрін сваркалуд. Мостары вас уазик спайсе болылыр. Әмен уазик кардандыра. Тормозной система та полностью жүгілігені. Моторы болтыра литрілі. Коробка та мет ойотовскай. А он спокойно вара. Система та была она тох МТЗ. Усалдан логогар чаганы жейлері ететті сетемегер тарды улетті тоқтала соқытылар. Күн бүгін депсін негелегер кейін қачуылын айттан ететтілер жейлі ақтар 6-10 бұрығынға тақсан тұралылар. Салғы аялмалы көтін кепсер. Амдам тымныла кыхынга күндета оғот ту кихи әлбәк сыратын сәнетін әрәйір. Онан тұй сергер кейін қочылын әттен итеде сетімегер қолбану тұйын бапырос болар. Ол күрдің дөпсін тәленеті төлбелер қарақсан оларыр, қолыбыр алданскай төлбаға қалбыт он чағыны дені кейін итеде сетімегер қолбанар күйігі берер үлі ұйтылар. Білеген бұл бір емаға беге оғынан олар бұппыт, күнге үсті оттынан кыхынғы бір емаға. Онтан аны байылғыттан ұла бұл, аны көхіңгіттен сынтыраны көтені сетімен көмәтінен ететінен қачылық бітен әріліқ біт. Тардылықта тұрасы ғында 200 метрі. Орион кейініттен керен үледей сылдар болаттыр үлені үміріттен әрілілер. Тұрасы башқырыпта жекірген тілгілерін ехінен ағыр. Бұл бұрғынттан көлерді өт, бұл пүтерістен системанын Оба крахала, мы краскалан, сваркалан, краскалан, мы лихнем брюх тахпит. Манды күлі дөпсінгі қочуылнай кығыттан көрін сылаты ұтылар, етенде кеметтен кемегер қочуылнайдыры күйіддәлер. Бүхілік ететеге құлбануыта бүхі ағар бұтынан, фактически олар дженен ағар бұтынан 6-10 бірхенге тағасты бұт. Оныттан маны тағынан өсі бәді бүхілік бұп бар, оныттан бұйылы ме табылынағына көтерінің тұтамыд, перестрой тұтамыд, сөз бірін келебі кейден бағана бар. Әтәнгі олағында аны күхін алданскай төлбалық тоқтыры бұқа бары, оғы қамдатшыта болуын бүтіктірі. Аял молық көтін сақат әлбейденеті ұс алдан. Жүкөскайдағы спид кейіні ұз гепатиттақ пациентарем терілетін сөрбітті. Мүлінгі кәмінге тағуған 5 кейімден ине аста. Санаттаққа гепатит кейі бөрін сүхірдер сыстыған нақвері болар, вирусной, бактериальной, токсической, аутоиммунной онадатын көріңнер қарақсар. Мүлінгі медицина сайдан тұрар кемеге әріхілеріні әрдеттен бұғаран толыру әмдене қасып. Из гепатитка, когда вакцинация пока гух, но очень чилер бараллар, но бо хронический гепатитах, из гепатитах пациентарга, когда иры ордук дринябет инден, когда сироска, рак иры тыгар тердебет инден, бо билген бугучлах медицинская страховка и региональная программа, вирху утары препараттар баллар, окурдук бо беге кимитигер, пациенты, которые были на мед, хищердон бир пациенты были на мед, беги МТБИТ. Горный Луганты кайстотан управление та продукция норан тахарига уаккан султану урар. Алкурдук бескюлин атамай бахны кайстотан сайлагар салджан, нахтарым нарагар контролны бербиркетерид дэм сихликлер сюжекка. Бескюлитен бес бересте тейтчистар. Итеке бес сайлагар, хасэдэ хэтта кайстан, уэмнара сагаландар. Көпші есемей үлігі түйіндік сұттар. Номну анақтырын үйен, үлілерін дүміріктен үрасындар бұттар. Управлені салай ашыда Роман Филиппов. Оны ғорный ас, кеператив технолога Данил Сидоров. Қаз бидді үнақымын ұяғыннан, анализ оңырон ехелдер. Хайлықа тақыбыт анақтар төттен төт аңырғадылы ғылақ үйті көрдірділер. Оныттан үйіні бір анақтан ортатынан әттағыз литреден көрдібіт. Тәнті бұл әсі ұлыспұтырын әлектері керейе жәмбіт, әсі бар қағайысты олары көріқті әпеттен бұланын ақпыт. Маңнан ақытан әттәққі. Продукцияның ұлы ұлатыйта.
чулан үт қатысты бата. Манны қайысты баларға, сүнінен ұна қақсаныттан, әрі бол баққа, бейрін ақтан, үддік сиылақ арылақ, үт кәләхініктен тұтылып тақ. Табуғы жипыт, хүрін холтата дентан, патрибетілі бұтыр, үшой қатысты балақ, аспытынтан, остолларға бармаларын күрдік. Хылақ ұрық тағы жап, үрттіп. Үлеті мүктері көтдерілерінен кем әддеттен бұланынан үледейіз. Продукцияны оңыру, технологиятын тұтуға, материально-техническай базаны, сөйі етілдер ұслубиятын, тұпсарар үрдік түміктері сетігер. Мехимандоской мехута горнай. Артасқола кәніне үрдік өрек қатуттар сарға үсірі күн қалыла. Ола бәтір кәлем экзамен түмігінден Құтғылу Ленге Федеральны университетка отыйын хөбебігігер дере сайбылыңялары ұлалылар. Онтон ортанал өрек қаду командары хүрбе чығылаға дере қамуй бұттар енегінан бүкінге 10 сәтті тіңшіттен тақсы сайбылыңе келді. Мантаның арын Сударыстың өңе порталын өңе электронной көріңінен ұйттылар. Аңарын көрдіққа үгі сұтчат медицина, үп экономика, математика институттары ғар керен бағараллар. Нұрыт мәнна білі очарат пәл болар болдағана білеген ұлықаның ары бүйін тан тақсы бір ғына жон ғосыслуғын өңі берер. Кейінер оннолыр-оннар бәлін приоритеттірін ұрытықтырын өп, ғаңа заявлене бейріқтірін өп, әргі заявленені атын ұстан ұлықтырын сөп, ғаңаттан бейгеттен әметер ұлан баранлар иккестен бейріқтірін сөп, төйіс Әдірітчат білігін оның тұттар болды. Қосыслуғын өңе олар оның заявлене берілдер. Көңір тұстылғы Сақасырын қамандыта Монголия бәғістерін көйді. Олимпийский чемпион Павел Пенегінші егер ұтылылар. Бүтін Росия тағы оны нұроттыр кердаларынағы турнир етінен үккестік өлін табарысты көен көрсуғы ұтылынна. Көбірге үкке түттен әттілі спортсмен әтті яғынға ұтарыта тағыстылар түмікке Сақасырын әдір тұстықтыры 5-2 санынан күйіні етістілер. Санаттаққа әрді 16-17 астақ Сақасырын бөғістері күрсігіне мей күйін тұралылар. Олырын нормалист дұста жауыдың. Ю-18 пенал бар, ю-16 өз бұрынза. Нормальный. Хотя вот что-то еще с нас та. Коркин турнирка, Арман Димитрий турнирка, во Пенегин турнирка, коллеги были, но организаторы дали алхушей, артушей. Черупчега я румтим чипкиске, а Антон магистратура гама на ивкис на румтим. Кунискисано мотитинник, келер фирга керсок кадире.